Cyn dechrau y fideo yma, gwneud yn siŵr bod y safle o gwmpas chi yn glir i gwneud y ymarferion yma. Hefyd, gwneud yn siŵr i darllen y gwybodaeth diogelwch ar wefan Actif Gogledd Cymru. Sesiwn ymwybyddiaeth Ofalgar ar gyfer lle tawel. Mae sesiwn hon i helpu ni ymdopi a straen. Weithiau yn gwaith ac hefyd adre, mae pethau ddim yn mynd i gynllun. Ychydig o gweithgareddau i helpu chi teimlo'n dawelach ac ymdopio'n well gyda'r sefyllfa. Gawn ni gychwyn. Os da chi eisiau agor ffenest, fysa neis i clywed beth sydd tu allan. Gwneud siŵr bod chi'n eistedd yn llonydd, bod traed ar y llawr, a bod chi'n symud. Dyn ni'n mynd i roi dwylo ar pengliau ni. Dyn ni'n mynd i cau llygyd. A dyn ni'n mynd i cymryd gwynt i mewn. Ac eto, pan ti'n barod. Siwch chi'n meddwl am ymlacio'r ysgwyd yma lawr, fel da ni'n chwythu allan. Un arall. Jyst agor llygyd am eiliad. Siwch chi roi llaw neu dwylo ar dy fol. Iawn, da ni'n mynd i cymryd gwynt i mewn. Dwi'n chi teimlo'r bol yn mynd allan fel da ni'n cymryd gwynt i mewn. Pan da ni'n barod. So, teimlo'r stomach yn symud. A chwythu allan. A ddylai fod dod i fewn. So, cau llygyd, chi'n meddwl amdan hwn. Chi'n barod eto? Jyst cario ymlaen hebdda fi. Mae'n bwysig i ti teimlo. Y stomach yn dod allan pan chi'n cymryd gwynt i mewn. Y stomach yn dod i fewn pan chi'n chwythu allan. Un neu ddau arall. Mae hwn yn eitha galed. Mae'n bwysig i ti canolbwyntio a beth da ni'n wneud. Fel da ni'n chwythu allan, eisiau chi'n meddwl amdan ymlacio popeth i lawr. Chwythu allan ac ymlacio'r ysgwyddau. Dim tensiwn yn y breichiau, neu dwylo. Os mae'n bosib, dyn ni'n mynd i cymryd gwynt i mewn am 3 a chwythu allan am 3. Iawn, na i wneud yr un gyntaf, ond bysio ti cyfru achos da ni gyd yn adlu'n wahanol. Iawn, so gwynt i mewn. 2, 3, ac allan pam ti'n barod. So just cyfru 1, 2, 3, ac allan 1, 2, 3. A dal i fynd. Dal efo dwylo ar y fol. Siwch chi cymryd gwynt i mewn. Unwaith eto. Ymlacio dwylo lawr. Cadw'r llygyd i cau. Jyst meddwch amdan yn anadlu. Dwi chi canolbwyntio a be ydych chi'n gallu clywed. Be ydych chi'n gallu clywed tu allan.
gallu clywed yr adar yn canu. Neu'r traffig yn mynd heibio. Neu rhywun yn siarad drws nesaf. Dodach chi nôl i fewn i'r stafell. Dach chi'n gallu clywed y cloc yn tician. Neu dach chi'n gallu clywed y sgidiau yn symud. Be dach chi'n gallu clywed? Be dach chi'n gallu teimlo? Dach chi'n teimlo'r awyr iach yn dod trwy'r ffenest. Di o'n ŵer, neu di o'n teimlo'n gynnes? Dach chi'n gallu teimlo dwylo chi ar dy bengliniau? Neu dach chi'n teimlo bysedd traed tu fewn i'r sgidiau? Wrach bod chi'n gallu teimlo'r aer gynnes yn dod allan o dy drwyn. Pan dach chi'n tynnu mewn a wedyn chwythu allan. Chi'n meddwl amdan dy gorff. Oes yna tensiwn yn rhywle? Os oes yna, os da chi'n gwneud chydig o stretch bach, just i stretch efo allan. Os da chi eisiau cael chydig bach o symudiad yn dy gader, just nôl eto, eista nôl. Os chi'n mynd nôl i be da chi'n gallu clywed. Ach, bod chi'n clywed yr aer yn mynd trwy'r trwyn a dod allan y ceg. Wrach mae'r cloc neu'n soundio mwy swnllyd wan na be oedd o blaen. Eto, os gennych chi rhyw tensiwn o le, isio cymryd gwynt i mewn ac ymlacio'r tensiwn allan. Unwaith eto, cymryd gwynt i mewn. Ymlacio popeth i lawr. Dwylo lawr os da chi isio. A jyst symud bysedd. Dwi'n mynd i agor llygyd i chi bach wan. Gobeithio bod chi'n teimlo chydig bach di ymlacio. Dwi'n rhoi dwylo ni ar pen pengliniau a jyst rhoi rwb bach iddyn nhw. I jyst deffro. Di ddim yn cymryd hir i troi ffwr. Mae yn cymryd dipyn bach o amser i wneud. I dod i arfer efo fo. Ochr chwith. Ar ysgwydd dde, jyst rwbio'r ysgwydd. Mynd i newid ochr. Bai fy gilydd, jyst rwbio nhw, jyst i deffro'r corff. Os da chi eisiau gwneud rhyw stretch bach. Teimlo'n eitha neis. Enwedig pam ti wedi bod yn eistedd am chydig bach o amser. Dwi'n gwneud taps. Just tapio goesau chi. Ac os ti eisiau gwneud stretch arall, dwylo, pen, war, rhywbeth. Gobeithio chi'n teimlo chydig bach mwy ffresh i dalio fynd efo dy dydd.